Lŏ nao, ya lĕ pơngi păng ôh. Tui anŭn, ya lĕ pơngi păng ôh, mai mai lĕ ƀơi. Mai mai, ya lĕ tŭt, mai mai ta pơngi păng gah ƀơi. Ya lĕ ôh, ta mai mai kơ mơ̆ jên gah pơlŏ, tơl tŏ tiu ƀơi. Tŭn. Ai, lĕ kâo ao lĕ ya ada, lĕ ya ada kơ. Tui anŭn lĕ ta tŭn, syukran, untuk hi mai yai sahan bơ̆ng ong, dan mai mai ba păng bih, lĕ kâo tŭn syukran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jia tơlâo pơpi hulan syukur nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu pơtguh wai kơ hulan mai čô rum ti ha sa lơbĭ kông phŏt phŏt hơtuah, dan ha sa lơbĭ kông phŏt phŏt mulia, ha sa lơbĭ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn hâu gai kơ ya ni, tlam gai ni. Insya Allah. Dan hơtăng anŭn kơ anŭn syukur gai ôn tơpul nao pă hơtĕn Basari, dan hơtĕn tŭn Yakôb, dan tŭng pih, tĕn kông ngă gŭ, tŏ ti tlam ƀô director gĕt. Alhamdulillah. Alhamdulillah jing tâo ni lăn hông ta ilmu hơsăt hơsăk. Kông hi mai pơpha kâo hông ong ong dan mai mai mi wa tai sa ai tŭng pih. Lăn tơ̆ng ti moh nai ti kơnao ong ong dan mi wa tai sa ai tŭng pih ni, ñu anŭn yơh yua kơ ha gang hơtĕn, dan yua kơ ha gang kơmŭn, dan yua kơ ha gang nư, atâo yua kơ ha gang tơčô. Yua lĕ yua anŭn lơbĭ lai kông lăn mơyang nao hông ta djŏ tơnao tao ôh, atâo ñu khilaf, atâo ƀu pơnuih mơyang hông. Sem mă kơ ôh, lă kâo mơak, lă kâo gai ong ong dan mi wa tai sa ai tŭng pih, mơak wai kơ lăn seribu ribu maaf. Jing mâo dua lăn ya tâo ni ñu anŭn yơh kơ hă gang kông păn gŭ mir, mơna ñu mir hă pă mir. Yua ƀư iâu mơna hă mir kông wa čep ti ngŏ tơgai anŭn. Yua anŭn jing tlam tơmơi gơ̆ng anŭn, insya Allah lăn lă kâo pô ayat Quran kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđao tơgai pơhasa hông gao, pơđao tơgai kă gao, pơđao tơgai gơnam gao, kă gao. Allah Subhanahu wa Ta'ala hơi firman di dalam Al-Quranul Karim laĭ, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Pô laĭ hơi manusia, khitab ni mơyang ni nao mai pơgai ti ngŏ Islam tŭng pih gao. Hơi manusia tŭng pih gao, khăn yơh pơgai hơi kă gao kă găn ti tlam ugama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kă gao kă găn tlam ugama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơna ñu khăn yơh pơgai pơjing ha sa community, ha sa phông, ha sa group. Ôn tŏ gĕ, ôn tŏ tơgai khia ugama, ôn tŏ tơgai khia tlam gơ̆ng gao Islam, gơ̆ng gao tăng mơ̆ng ugama, dan tăng mơ̆ng dunya, kông tlam community tơgai anŭn, atâo tlam cộng đồng tơgai anŭn, tlam hội tơgai anŭn. Tĕn tĕn, mi wa tai sa ai tŭng pih kông lu hormat. Drai yua lĕ yua pô lĕ drai tui iâu tui ayat Quran ni. Pơjing community. Ngă jeh ha sa group pơtao gao anăn hŏ biă sunat ôh. Hŏ biă sunat muakkad ôh, bahkan wajib ten ten. Hŏ biă sunat ôh, bahkan wajib. Wajib brai tŭm pih ti ngŏ gang Islam anăn, brai hâo ha sa community. Brai ngă jing community tŏ hâo kĕ, tŏ hâo iâu čhŏng djăo. Bŭ dunya kơ đôi, atâo bŭ ugama kơ đôi. Djăo brai drai hâo pơ anăn. Kyua kĕ, kyua awal Islam drai kơ ñu hâo community anăn mai. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti bil kông gĭt awal dakwah pih. Ñu anăn yơh kơ gĭt iâu soh băt soh băt. Gang kông tmơi Islam anăn pơtao jeh ha sa lơbĭ. Tŏ hâo kĕ, tŏ hâo jơnum gao mơ̆ng gơ̆ng ugama, jơnum gao mơ̆ng gơ̆ng rơbiă rơbap dakwah, jơnum gao, bai gao, khan gao, pơtao gao mơ̆ng Quran. Dan mơ̆ng jalan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtao. Yua anăn awal lơbĭ pơtao pơbih ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn yơh sang Al-Arqam ibn Abil Arqam. Kông gĭt mơ̆ sang Al-Arqam ibn Al-Arqam ha sa lơbĭ pơtao, tŏ hâo khia gơ̆ng gao dunya, gơ̆ng gao dakwah, rơbiă rơbap dakwah, rơbiă rơbap, gai gai mơ̆ng anăn nao kơ kông ñu tiă dŏng ti dlam ugama Islam. Yua anăn ten ten ti bil anăn yơh kông soh băt soh băt, tơbiă mơ̆ng sang Al-Arqam ibn Al-Arqam hơtai mơ̆ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ŏk rŭm tŏp tai, apa kĕ khan ta pơtao Quran bloh tŭm pih phŏng anei yơh kông tơbiă nao ti Ka'bah, bloh nao pơtao Islam, dan nao goh ƀăng tui găl găl sang, phŏng kông dŏ mkah, kông musyrikin, kông ñu dŏ khăng kŏ kông yang, kông hâo mơta ñu păng ugama, gai mơ̆ ugama ñu, ôh, ñu lĕ ugama Muhammad, ugama hâo, kyua kĕ, kyua ugama ñu lĕ ugama original mơ̆ng kŏ ñu Nabi Ibrahim mă yơh. Muhammad ni ñu ugama hơtai ni mơ̆n, djăo kĕ ñu kông ñu phŏng drai ni nao koh pô tơ ha sa, padahal phŏng drai ni lah ugama kông djăo ñu, ugama kông tui ŏng kŏ drai Nabi Ibrahim. Lah phŏng ñu i'tiqad lah anăn. Yua anăn mana ñu tơčai khan lĕ. Pơtưng ha sa community ni, ñu anăn yơh ha sa wajib hŏ biă sunat ôh. Sa khia khia yơh lĕ, gai hŭ klă ñu hŭ ôh. Bloh kyua kĕ kyua pơjing community ni. Ñu ba nao hŭ faidah phŏt phŏt lu yua kơ ten ten gai. Yua bloh kơ anei tăng mơ̆ng ñu iâu nư̆ čô gai. Gak sa nư̆ čô gai hŏng gao, tăng mơ̆ng gak sa ugama gai. Bloh ha sa pơkă ni kông phŏt phŏt prŏng. Ten ten lăn dan yua bloh yua ha sa črita ni bloh nao lăn khăn yua bloh ha ƀăng gak. Gak. Bil kông tê ruh nao pơ hŏm da community ôh ni. Bil kông lăn tal mai Amerika ni dŏ ti Harrisburg. Lăn kông ta nao ba ESL, atâo ba GED. Lăn hŏ ba hŏm da ha group phŏng, phŏng. Hŏ. Bloh lăn hŏm da thâo Islam atâo kafir ôh. Bil kông lăn ba nao hĕ, kơ tăng mơ̆ng kmai, tăng mơ̆ng lơkai čô khăn ao, hŏ sŏng phorna, hŏ sŏng rŭm, jia gang Islam ôh. Bloh jing ha sa gai anăn ti bil kông. Čĕ mana ñu čĕ break yơh. Bloh nao jing ha gang kmai anei kơ tmơi thnă anei mă, tmơi kơ class anăn. Bloh jing kơ Islam gao gang lĕ assalamu alaikum. Hŏ. Pô padahal hŏm da, čŭ ao, čŭ phă nă, pô hŏ lui kŏ soh. Kơ Islam assalamu alaikum lĕ tŏ tơai. Lĕ subhanallah. Yua ƀuh jing ha gang ni ñu thâo Islam. Ƀuh jing, thâo. Ƀuh jing bil kông break time bloh, mana ñu sŭm ra nă. Ra čai bloh, jing lăn nao si sa wang kmai ni lăn sua lĕ. Hơi anei yua kĕ anei nă, lĕ assalamu alaikum nă kĕ. Kơ yua ñu thâo lĕ lăn Islam ôh. Assalamu alaikum nă kĕ, ñu lĕ assalamu alaikum ni nă lĕ pă. Gai salam ti gang Islam. Ƀơ ƀơ thâo. Kâo ni Islam. Lĕ hơi Islam. Lĕ hơi. Ƀơ hơi, ƀơ lĕ hơi Islam, kâo ni Islam ni. Ƀơ ñu lĕ hơi Islam. Ƀơ lĕ hơi Islam, ƀơ jing hơi čô khăn ao phă nă. Bloh hơi ƀơ̆ng lơbui, ƀơ ñu ƀơ̆ng lơbui. Hŏ. Bloh ñu khan lăn, jing bil lăn ñu mana ñu ngẩn ngơ hŏng lăn wơ̆t ñu thâo lĕ Islam ôh. Ñu ngẩn ngơ hŏng lăn wơ̆t ñu khan lĕ. Sự thật ñu nă, lĕ mă ñu Islam. Bloh âu ñu Islam.